Үтү күнүнөн кыз сайын берине көрөчүлөр. Бүгүн биги жерекен пион себеки тугунан кепсетех бит. Пион себекини биха Екатерина Афанасьева сахасыргер биллер учуунай биологическая наука кандидата сигели кепсе. Биги тергене булырын сайын Екатерина пионнарын көрбөппүт, сергебеппит, нахасы билебеппит. Жоуна сахасыргер кини хайдах кыстыры, кинини хайдах олордорун тугунан Екатерина биха кепсе. Үтүү күнүнө. Пионнар биха хэригер келбиттере ин онча жыл болла, ол тухары биги үрөтөбүт, ол тухары биги кимдеркетен көрөбүт. Онда бу 10 жыл түмүгүнөн мен этектин багарабын. От пион, травянистый пион, ден биха бекке кыстыллар эбит. Оны наха чүдүк себеккелилер эбит. Ол ең куттан макка, лангыт, хөптөөктү көрөн карайан, хөптөөктү колордон ол үйнердеққа кини бу туга этилли бит берилли бит характеристикаларын туг бар билге беккетин аксаанын беккетин диаметрин беккетин жүгүнүн биги хакабыт сергер көрдүрөр кахтага бит ой наа чүгөйди же бу мага гыннартан биги пион себеккини атыгыласты бит бу маннык пакеттах булалар онна хайыбыт бу беремага робуна атыгылар пион себеккини көрүнү курдук бу пион бут биге хаманнык силигинен келер маннык араас силис бар болор аны пиондору кардык ыхырдатар боллах кана пион араастаак болор от пион бар болор травянистый пионы древовидные пионы деген бар бололор хеп эти били туох мас пиондор биха кыстаабатта онна били от онна мас пион икардынан билин гибрид оңолугуттар и то гибриди деген и то гибриди мен үйүнөрүн көрбүтүм гана 1-2 жыл биха кыстыргынан баран биякай беккетин атаан көрдүрүп доктуркага хух новосибирскайга иркутскайга ин кыстан хордоно муңнанан билүү токтаг үлүктэг ин кыстыр беккетин көрдүрөр боллаганы бияка улугандык токтаабат өрүттүбөт эбит ол ин талар боллакытны этикеткага эбехет агыкпытынаада пион травянистый, пион молочноцветковый, эветер пиони лактифлёра ден хурубу. Хурунугут так эргеттер. Итинник пионы бихиге көрдюх бетен надо. Онна бу бихиге хака хэри бихи хабыт сиригер кетен көрбүт үчүгэй результаты бүт сорттар бүт ити бэрэ билер Канзас, Дюшес Денемур, Ширли Темпл, Би нага хөбүлүр Маршал Махмагон сортун тергенгер үйүнөн төрөлөт. Сара Бернер, Сара Бернер эти сорт сүстөн такка сааста ол тухары кини жүгүнүн кобулуп бакка. Биги хакабыт сиригер тие келен үйүнөн легендарный сорттор бия келен. Эти сорттор бирге бидактарын эминектеринен көрдөк бүтүн араас булуктарын сөп кемере махровый болун сөп бак биле токтаг эминектеринде борусту ойнда бар болун деп төгөннөн боростой кочондон кини биле кыгын түргенди кылар ол ен сагалыр боллакка биле боростой огустар итики полумахровые эбетер боллагына кимден анимовидные эбетер японские тиким классификацияда тух сорт биле туган кебекетинен классификация төгөннөн махровайындаганы кочондон кини арыйындаганы биле капырыс согус болот ата крахевай барты хаппырыс. Аны булганын бу билиген магагынга батча-батча бу билиңге кемге же кутулдан тураллар. Атыйган хал бактаксар аны булганы тугун көрөк бүтүндөн да билип тук бүтүн. Наха бу тукка этикеткалак болар хеп аз жүгүнүн көндөрөлөр. Аны тук качественный бу тук поставщиктер бу сорт жүгүнүн теңге кыталдар. Корок не качественный биле келилик болду биле сыйгактарын десе алгалыктарын хеп ол ен андык алгахабыт түгөннак болдактарын олок комоюмаң төхө даганын биле туга атын болулар жүгүнө биле этикеткатыгөр хеп түбеспетинде болулар кийкенниги кихиги кихи ол сорду жүгүнүнөн көрөн теңнен атын теңнен булукка булукка септе оларда бут этикеткалыбыт бэбитикететерепитер суранабыт бу этикет хоруй бопту эбетер этикеткага биле тоокка грядкага клумбага олордор бут этикеткабытын
үрдүнөн биһиңги тетерекке эбеһе торунок бутуннада батчыкы сыллакка мантан ылдыбыт манды батчыкы маннык суаттары олор тубутжен онна бу билиңи тургунан тоқ бутун биом бутун қарыстыр мобадак биле үйүннерен сааска жеритирендек бутуннада силис бу биом силиһе мен махагата тагнибин батак кана сиз дөһөдаганын бир от үйнөйү болбутун үрдүнөн бион наха элбех уганаанды яр наха элбех питательный борганаанды онун наха элбех территорияганаанды бир силис бу манды кып карачан силиги бии олордор бутугар мен бир квадратный метр хири берек бутуннанды онор төтөрөлүн олордо бизде аны биле цветник бутун учоттур боллак бутун биле бастыгалдыгар агаяк мистерлер то кара атын үйнөлөрү адмилитиктер эмен берек кабетер боллаганы то кара просто мен калеткалар үйүндөрүн биле кенники токулун бабытын хөмөртө эт саңат саңардан берен боллак бутун биле пион төгөндөн кыгын ыллагын айы бийги букыдыгар бар мистер кинеха анан берек бутуннанды Аны болдан бу пион бут олорор болжого сир ирбитин кенне. Бияк олана тыйыстымды айылгалак хакабыт сиригер сирбит бейхен 6-10 сантиметр ирер кеме кахан болуй. Эн ханагар, ханагар. Ата сайын. Сайын хаңатыгар. Хаңатыгар. Бес сыйын ортотун деки ымыйын бүтүүтүгер өсүдаганы билесир бит тоң тоң болачы. Болихин. Оннор мастар олор дуап бүтү ол бирем ымыйга. Ати себекки тугунан эттек. Болин боланын бу биһиги ымыйын ыйга ый ортотугар дерин бу пиом мудун биһиги тоққа иккалар доктурдан да. Ата бу маннык ылам барын холодильникке уран кебеспеп битте. Ата урокка ме хеп кыдан баран хеп олгынан баран билип пион силихе. Бу корневище кусочек корневище атырар хе ондон бу корневище татан кине хавла маннык маган көс тох сипсиннигас били питающие тох хилистерде калдыкта ол ахатар хилистер бионга плюс 4 плюс 0 икердинан плюс 5 икердинан эре хайдар кахтар. Ондон аны ити кем тоқка условияга олардан кастык бидне. Бұдақтана бесы енор тотугар дерин бихинге ол қахан хирбит бихан антиматр ирерін кетастық бидне бихи уже тоқ бұд отық қарадыз кәтейер. Чекер дүріққа бихиге бұл мағығынта атыласты бұд онна қайы бұд тиян бастан олардыр бұтугар. Қанның бағар пионы бихиге ұлды бұд тағанны бихиге үшуді көріқтіяқ бид. Бұл тоқ бұд почкалары, үнігістері тұнақтар дұ, қаппыттар дұ, тоқ тағы, біле, қытай бұттағы дұ оқты ден. Аны әбіхәд бейлікінелі біле бұған тоқтан. Мұнда батталан көрі өсі. Корневище бұд, бұл селеспет кені кітанық бұлықтақ ұпруғай. Бұл маңық ұпруғай кітанық оғыз. Ондан бұл тоқтарын, бұл қаппыт тоқтарын хелистерін еген баратын бараған бұд. Бұл почкалар бағалар, бұл почкалар бағалар. Бұл бігені болдағына ито гибрид болар болдағы. Травянистай пионнар, от пионнар тоқтара университеті манан кене хелихін аттығар бар болды. Ондан ито гибридтар білі древовидны, оны травянистай икардыларынан болдан бары дүйе болы. Ондан древовидны кеттір бұқатын дүйе бар. Ата бұл ито гибридтен дүйе бұл бұл келеді? Хебеккелер да боллагына өнүгүге биле билигин буле токтулар делигиналар деп албеттелерге бу улахан взрослый уж сагын сиппит үнэни төрө көтөннөр токтандыр төрөннөр биле доктор аңардыр делиген боллактар жаһан болгон бу кини үнүгөстөрө барды хеппи болуктарын септи. Хим болдонун бихиги олордо бут олгандан баран бастыкы бу бастыкы кылбытыгар биги тугун хебеккитин бардын
тонух тахпыт. Ай. Тоқ бар күйін, тоқ бар хәнетен биге хилгер үттендермит. Быылгы бу бастыкы хылыгар сылбы сорокуттен бу пиомут карневишевата кени силген сайыннарына. Биге беккетин көрбөппүт, биге отугар улахандык болгондону урбаппыт, биге силген сайыннарга ден анан услойбаны бартын уруктары яктак. Ханнык багар силис, ханнык багар үнеи биле иетиттен биле калер болмайды. Болгон иетигер төһө ыры муньюллу бутун кини бардыгар бетигер иччаһчы. Болгон олонтон обработкалан бу биге хүрдө кемнүк туттулар Максим ген препарат бар. Бу кини 2 миллилитр. Бир литр уга курая. Маннолог серенен ага катынады тоден кыгыл жүннек. Муна краскада остолга таңаска түстәгана олох ден бар бат. Элем перчаткала бу. Маннык. Мен кудан куну барган кесем. Күдүрөбү курду маннык. Кыгыл жүннек уу болар. Онны борос товар бутагар биги бу хилиспитин чаасаңара уран. Тох-тох бутын сөп. Хытыры төбет. Обеззараживай дебет. Онны бутын тубут, тох бутын, у бутын раствор бутын эмполлады. Сөрүн тиринге туран мут үсүгүн күн туран арас үнэлери мен мындык тохтоп работкалык принцип. Ал эгин раган кеспекке арыйды биле тохос. Экономиялы экономияны. Аны баллагана бу биге үнэй битин олордон баран эп сөрүн тиринге урок бутунда да эп гараж ту эбетер холодильник ту тоқа мусустар бүтүтүгер ымын хаңатыгар били балкон арайда хылыр онун урукка ен эп олорду олордон баран били тоқа экологдор болчу төтөй бартас кайдак түнсөп онун били түнүн тоңорор кемингер улаханлык тоңматун ден били пенопласт жах эгерин сеп күнүс арыябы асардар ябы ке халтына пласт жах бутаван кебеп деп кебебей дибит көрөбөй дибит Атын хаях бүтэй красота требует жертв. Лэгэн дэхэдэ ганы бэлэ бөбэйдэн хордону мунынан үннэр бүтэн эн яқа кэннэки крыхэвэ хэвэк кэннэн күндүлээдэ ганы эн бахы-бахы бардынымнан кэвэ. Оннук. Олардыр бүтэгар туғ бар бэлэ садовай бравланы бардын туттабыд, түгэгар эбэхэд керамзит кутабыт. Бу керамзит бут болана бу хаягагынан таккан бар батын емин биеги манны түбегар кумагы. У бок бутын сөп мен. Мен кумагы бок бутын сөп. Туалетный дым бумага басса, кагыт та басса. Барты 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 басса. Эбеге тагыгар этикет калды бут. Сурую мен бири. Ага. Үнэ бит атын холун, каханыл бүкпытын, жүхүнүн Сурнан көрөткана биле саңга сагалаачылар атын эттинде гана кинлерге биле картыны хебекке картыны да көстөбөт. Олигин жүгүндүн махровас деген бар төрөн кастакка кенники уже биле кенники үөрөтөнүгүнөн такаян. Онтон жүгүнүн кордорунда гана эн алатын алгымны бак. Ай, сөкөр кадан калар деп жүндүк. Мен балсты хурун. Итоги брит. Оны түгәгәр әбеһен бу мандык керамзит укабыт, керамзит сух боллагыны пенопласт. Карадастан укыгы. Мандык. Бадык кана били убут горгото били излишки воды таккан барарын күрдү. Түгәгәр. Түгәгә хытыы хохта. Әлһем бу керамзит. Борбут рыхлая питательная, а иди коп сыркой болон надо, он бы как раз тохтах перлита. Дель би сидели эти вид манны. Сидели, он бы манны цветочный. Манны басы, да? Басы, цветочный борбалар болар. Онтон бу бу бете были транспортабельный торф полар болдай. Бу маны бараган кебе, мен бу мету халар. Кенеки влияма товар куток кахин. Эбетер болан биле компост кылын кудан кеген кайын. Бүтэ кана бу барды үнэи, бу бутор, бу гимбир тухага такка. Мен барды хидеренен белем. Мунду куттубур. 30 минут эбет аспыта биене. Мунду бу маннык.
Ilan uran kebisti bit. Bu urdu bit. Kerderi okarit. Kerachi derge. Bu manne kalan uran kebisti bit. Yep, travianistay ot pion bollagana tuga bravlata arida atı, kini bollagana bili. Ünüge hev manan allaralar bollagana. 2-3 сантиметр каратык сабык бутынан әбедер бөлей көстер көстебек қалымырды. Бұл мәнік наға көмпіп бүтті. Бұл болағана атын үпион өлеген бейкенен арайды таны боларды бүтті. Мәнік. Мәнік бұл күрік. Мәнік поддон ұққа де. Тұңсы емберді бейт. Onu eve hep uygu tabut. Anton bir nedeli kurduk kupak bitti şu an. Döğe kurarının. Bili yine bir gün bıktığın kırıklığına da. Döğe ati doktorun döğe kurarın. Yok onunla bile torfata elbek bor, torfata elbek ballarına bu tuğuttan kıdıktan dayan kalıp olacak. Onun bile könlürün, yeniden. Onunla Uğutar bollakına doğun bu ara ilerim kurduk. Hem kıtıdıkar tedeyen kalıp bollak otağın, çoğunan bile ikardanan hüren baran kalır. Ota bu manlık olurdun baramıt behegi doğara tiplisi kurduk barnik onları bütte ebedir. Oğuk manlık o. Oğuk manlık göre. Bir on, bir salbı sorak bütten hörün hirge uğruk bütünden de onunla bile silihin hayanlara kal. Diye uslobiya tıkar, Салас, бұлі жия температурады хүрбекке кардыскатурар дақпатына, бұ үніге ғе аразы үйметінен бар. Үйметінен барар, тоқ бар, бұлі селихігер бар, бұчығайык сәниеті, күйі, барада бұ үніге ғегер барар, хелихігер дейбет. Олығын бұ бейгі ғылбы торық бүтін үнігігін, үнігігін үнлер бәтке хелихін хайынлар ақпытнанды. Олығын гаражға, әбетір холодильникка, әбетір ұңқұшақ қараңа бағай. Сұрдық болықта. Олығын балконға. Бұ әрде ұлбық болықтына дилонканы, пасадашынай материал болар. Дилонкадан атты бұл құсочы қарневеші, мүсіліс туға. Маны ұлан барын білейін, бұрын қардық сегетін барын бейі холодильникке ұрын келді. Бұл сұстар бүтерін дейірі ұмайын саңғытығыр дейі. Екатерина, бұл маннық олытты бұд, бұл манны барыты көғырын кейрен барда селестері жүгей болды, тағыджа отыя. Қайдақ бейі бәлім не біті олырдыр сір біті? Отыйын әйге білібес үйін қоттаран кәсіп болдақына бұл кені хайыны бұға маннын ғаршоққа олырыр қақтақ. Өте бейі күхінгі өгірдің мере. Бион ғаға әрігер үкке бол жоққа олырыр хасқы. Әбетір ғымыйын бүтіуіте бәсейін хаңалан халанды. Бірігер бүтті өбәлемді, бүтті өрбітетін тұлыптақ. Оны күхінгі. Күхінгі болағына атырджақ ұйын, балаған ұйын екі біле тоқ бұтығар. Ити намырабы Хирбгид бәлемі хуғақ, бұл ғыршоқ көпіон ғудың қалларан кәсіп болы, мұнан кәсіп болы, қанан бұл кене хайыны бұға маңның ғыршоқ көп ұлырыр қақтақ. Күнне бұл батақ ары күлікке. Маңның тұлы өнсеп, оны күхінгі білі бол жақ құлырдан кене. Ота оның тұрар кемегер бігі түгінен әбет ахатабыт туғ Бұлі ұғынлық жайар пралангированы вандейстіве базақот, әбетір асмақот айтшынсы. Оны құқ болағына бұлі үсті ағатық қанада бұл мәнне білеген бұл олардың бұтығар азотнай перевіной әмен берек біліннанды. Онтон хайын ұртуды фосфор калий, оны күхінгіге бұл олардың бұтығар ұжы фосфор калий комплекс бардыңды тұқтың болдақ Әпіпі құрдық, бұл бастықы бұл оларды бұл сылбытығыр бейгенін әвекіл әпіппет. Көстібіт бұтонлары бардың туыран көбейіқті әқпет. Қаны әнетін бардың тілгенгер ұдарғына өсібінді тоқығылауын әтәбін. Жанлар, жағатыр жүхінің көріқпет, жағатыр дөғылғаның көріқпет. Ағаналар, олығылығы Хелес бүтін хайынныр аңызды. Ондан әйелгі күстәғ хелестер, күстәғ сорттар әм, әйелгі ғылыттан әбәккілерін қарғалан күндірін барақтырызды. Бәді бас 2 сылығыр, әбетір 3 сылығыр әм.
Эти Ширли Темпл күстәк пағай сорт, оны сары бірінір. Хемкені әкті сылығыр, хебеккетін қарғырлан көндірім бар. Әнік бітінде бұ пион себекке себеккетінің рекері бол батақ кені сібірдіқтірі әме ландшафтның дизайнын аға жөйтік көстілдерді. Олыс қырғы байындар. Бұл қалабачыға сәбіндіқтіқтір, оны бұл ажурны әлістіванен аттылар әм, оны бұл маңды қырғығы вақылай бұл көстік. Хаңа таққан әрерке мегер кене бардовайдың үжігіннің болар, онтан бұл қыл жүгіннің антациян әлбақ болан, бұл сәбіндіқтірі меберілі рейді бұл қытарқайдыңы бардовайдыңы көх болар әм, онтан маған әбетер розовай болағыны сәбіндіқ олық چالی کرد بولار. آنتون که هنگ جهنه همی اولاریار. بلی لانشافت دیزاینر برای ساین استاد که هنگ دیره بیهی که ترجمه می‌د ببیه کلم با بود زیت نیک بود کارهای بولن ندارم. آنوکه. دوغ بار بلی اتاقترن بردن کاره بسیب. تقریباً هیبکلیان به هیبکلیان بودن هیبی دعات ده کارهای بولارن. اپیم کردو. Қығыл жүгінің әқтір, бардовайын жүгінің әқтір, әбінді әқтірі бардовайдыңы күрдің жүгіні берелер, қайда қараңа көк болалар, онтан бұл маған ғырдық розова, ғырдық жүгінің әқтір білі чәлі көңінің қалалар. Сәп, өсі бір әті барды бұл пион туғынан, кені хебек кейтірі қырғывай бол батақ, сібірдағары бол батақ, Мен кеден көрбімінен қаз сорт пион раз-раз сұттағы. Олық тәбістен сұттағы пион соғы. Аны хебекелер бол жоғымлар көрер болдаққын хақабыт сірегер кені 5 үйін бүтіктен 10 үйін ортатуғыр дерім аны хебекелерлер. Сорт-сорт раз-раз бол жоққы хебекелер, кемері арайдарды хебекелер, кемері арайды қойуд. Оның білі бір сорт түхі өр хебекелерден айтар болдаққа, кені түхі әлбәқ ақсанына хебекелерді тұлдақ. Мақровай сорт, мақровай хебекке хетті күн тұрын, 5 күн хетті күн тұрын, ондан бұрыстой хебекке, 3 күн, 4 күн, ұхабыты 5 күн тұрады жағы. Оны білі, бұл күстіққа, бұл тұққа білі түхіл бәқ, білі күстік болын болдады жағы. Түхіл бәқ әбәккелі ағыттан тұлықта, барта ұлладағаны бір кәлемі әбәккелі қалымдат кенем оны. Бірді-бірді. Арайды әбәккелер әм, оны бір омнасқа қаз сібекке барды тұлықта. Мен опып бар, бір арыйда сөрін сайынға бір сорт ұйы бұл хебеккелі әбеді. Бастағы хебеккеді тұлды ғыттан бүтәк сібекке білі қақдарян түхөрі жері бірі аз бұды. Үді хөрін сайынға. Түхөннен сайын мұд итті, түхөннен күйас күндер кәләлілер, хочоннан хебеккелер бол жағы білі маңын күчан қалып. Онтан бұл күгін пионмұтың қайы бұты бейге, қайда қарысты бұты бейгін қырадыстан? Бұл пионы бейге олардыр болдақ бұтынан бейге бұл пионмұтың хүрбе ғылға анаң оларды бұты. Бұл маңдан бейгенінің қанада қамсап баппыт, оның хүрбе ғыл 15 ғыл бүкіні маңына оларыр және. Өчіңі местетін бейге бағарды бұты олар бұты. Бір хүрі аңбастан бұла бұт, онны оларды бұты. Арай көрі қадеті қыны кені ғаджан сәпті? Кені ғаджан, оны білі көрді қыны, білі оны білі ағынылы айтса, білі ағыз саңғат олар дұлып көрді. Әмер хевеккетін тону қынанды, әмер тоқты қынанды. Олеген пионы олар дұр бұтығар үйірбі қалқы бейді олар дұлып, оны олан тұқай бұтын білі бор бұтын нағаш үтің ұрық бұтын. Тоқтен аттылар, пион вторая королева сады ден. Бамбастан роза, онтон уже пион болар болдық. Олеген королеваныкта королевскай дысығынар болдық. Олеген тоқ бар ғырдық сенбетін беребет, тоқ бар білі бір метеребетін анаң тұрамыд, онын білі борының ұрын бұтығыр, олық қағалан мүхілден тұрамыд. Тоқ бар ғамы үші пүрігіной бұтын, тоқ бар ғамы үшігей бор бұтын, композ бор бұтын кенеқі. Оны бұл 5-6 сантиметр дерін ғына қағамыд, бұл маңы барытын үшігей борынан долар ұқтақ. Бұл Екатериналын өрді-өр кәпсетек бұтын сәп. Әлген аныңызғы береге бейл илиялары кенінек талар доқ бұт. Оны бұл күгін сабабытта бүрі әбітті? Әбәхәт атаққаны бүрі бәт аққаны бұл бочықалары университет үлейен қалықтың сабы үшіні білі тоқпұты өхебек кеуіт ағай ақсаңа ғайыр олығын дұп-дұрға ғағаны.
ити алтынне бастыгычы халарыга веп а түспү кар улдуп боллагына олонна каламмит биги лотрасиона хабаб лотрасионан сабабыт он өрдүгөр бүлө отух карабым берек бүтүнсөп эветер болгон от кампут от улахан мактал Екатерина сүбэң аман хенен биги же пион олордор бүтүн сагалыкпыт те аныгыскы бериге Екатерина лын көрсө кадылы